Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera untuk semua pelajar EHT 01. Bertemu kembali kita dalam video kali ini yang masih lagi bawah satu tajuk berkaitan dengan plasma membran. Dan pada tajuk kita untuk video kali ini kita akan memfokuskan kepada protein yang ada pada plasma membran, iaitu kita meletakkan apakah function of membrane protein sebagai asas perbincangan kita dalam video kali ini. Kita dah bincangkan banyak perkara berkaitan dengan components of plasma membrane, bermula dengan fosfolipid, diikuti dengan protein, diikuti dengan bahan yang kita namakan sebagai carbohydrate chain, dan yang terakhir adalah lipid jenis kolesterol. Untuk penamat kita, pelajaran berkaitan dengan plasma membrane ini, kita akan fokus kepada function of membrane proteins. Ini adalah salah satu video untuk merangkumkan tentang semua function dalam plasma membrane berkaitan dengan membrane protein. Pelajar, kita banyak bercakap tentang membrane protein yang mempunyai dua keadaan. Yang pertama dinamakan sebagai integral protein dan yang kedua adalah peripheral protein. Yang membezakan kedua-duanya adalah bagaimana mereka berada pada struktur plasma membran. Integral protein kita lihat sebagai satu protein yang penetrate through the lipid bilayer. Manakala untuk peripheral protein adalah satu protein yang hanya loosely attached on the surface of plasma membran. Function asas yang utama bagi membran protein adalah sebagai transport of the substance across the plasma membran. Untuk transportation of the substance across the plasma membrane, kita bahagikan transport protein ini kepada dua. Yang pertama kita namakannya sebagai channel protein. Channel protein akan kelihatan seperti ini. Channel protein adalah satu channel protein adalah satu transport protein yang menyediakan that provide hydrophilic channel. Provide the hydrophilic channel across the plasma membrane. Bahan-bahan yang polar. Bahan-bahan yang polar ataupun polar molecule ataupun ion, they cannot go through the lipid bilayer. Ion ataupun polar molecule apabila dia nak melalui lipid bilayer, dia akan dihalang. Prevent the movement, prevent the diffusion by the hydrophobic tail. Hydrophobic tail ini menghalang benda-benda yang polar dan ion. Jadi bagaimana sel ingin mengambil polar molekul dan ion tadi? Mereka memerlukan penyediaan hydrophilic channel that been provided by the channel protein. Jadi bahan-bahan tersebut, polar molekul, dia boleh lalu melalui channel, hydrophilic channel untuk masuk ke dalam sel. Yang kedua adalah carrier protein. B, carrier protein. Kalau kita lihat carrier protein ni biasanya dia ada bentuk khusus. Carrier protein ni, they able to change their shape in order to shuttle, maksudnya untuk menolak ataupun menggerakkan substance across the plasma membrane, dan biasanya ia memerlukan ATP untuk pergerakan yang against concentration gradient. Jadi carrier protein ini bertindak dengan change their shape, highlight perkataan change shape, to shuttle the substance across the plasma membrane. Jadi ion, specific ion akan bind pada specific shape pada carrier protein, dan carrier protein ini akan change their shape untuk move the substance across the plasma membrane. Sekiranya pergerakan ini melibatkan active transport, dia memerlukan ATP. Yang kedua, seperti yang kita bincangkan pada kelas kita yang video kita yang lepas, protein juga terlibat untuk cell-cell recognition. Protein ini terlibat untuk cell-cell recognition apabila protein, spesifik protein tersebut attach dengan carbohydrate chain. Protein that attach with carbohydrate chain akan membentuk glycoprotein. So, involve glycoprotein. The glycoprotein will serve as identification tag for the cell-cell recognition. Protein juga melibatkan intercellular joining. Satu sel join dengan sel. Perkataan intercellular, maksudnya cell join with cell. Untuk satu sel join dengan satu sel, dia memerlukan satu bentuk ikatan yang berhubung melalui membran protein. Protein akan hold another protein, maka dia membentuk intercellular joining.
Pada dalam sel, kadang-kadang kita jumpa perkataan cytoskeleton. Skeleton adalah rangka, cyto adalah cytoplasm, rangka pada cytoplasm. Rangka yang ada dalam cytoplasm ni dia akan attach dengan plasma membran melalui protein. Dan ada juga attachment daripada bahan-bahan daripada extracellular matrix. Untuk berikutnya, sometimes protein yang ada pada membran ni penting untuk enzymatic activity. Kadang-kadang yang terakhir, dia juga penting untuk signal transduction apabila dia melibatkan hormon. So, some hormon, dia akan bind pada membran protein untuk recognize. Ya. So, jadi kita jelas ada 6 function utama bagi protein yang ada pada membran. Kita mulakan yang pertama, transport. Yang kedua adalah cell-cell recognition. Yang ketiga, intercellular joining. Yang keempat, attachment to cytoskeleton yang pertama. Yang kedua adalah attachment to the extracellular matrix. Yang kelima, enzymatic activity. Dan yang keenam, signal transduction. So, jadi saya harap kamu dapat faham keenam-enam function protein yang ada pada plasma membran. So, maka apabila tamat video ni, maka tamatlah bahagian pelajaran kita berkaitan dengan plasma membran. Saya mengajar kamu tentang struktur plasma membran. Komponen yang pertama iaitu fosfolipid, komponen yang kedua protein, komponen yang ketiga karbohidrat, komponen yang keempat kolesterol, dan saya tamatkan video ni dengan bercakap balik tentang protein dan saya revise balik semua function-function protein tadi. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua.